Welcome to Goa 365's News Now. I am Manish Parab and these are the headlines. Ponda Mamledas office building faces serious neglect. Senior citizens suffer as building remains without functional lift. Cow dung seen in corridors. Low pressure area forms over East Central Arabian Sea. System likely to affect the Goa coast. Bring more rains over the next few days. And now for the news in detail. The Ponda Mamledas office building is facing serious neglect and maintenance issues. Citizens, including many senior citizens, are finding it increasingly difficult to access the building. The lift is out of order, and to make matters worse, cow dung has been found in the corridors. Krishna Naik has more details. चलणार लिफ्ट ना आम्ही सद्याक आतां मामलेदाराच्या ऑफिसाच्या मुखार आसात आनी मामलेदारात बिल्डींग जी आसा हे बिल्डिंगेक कितलीच ऑफिसां आसात आनी हांगा कितले दीस जाले जावन लिफ्ट चलना. आमी जेन्ना रिजन सोदलो आनी जेन्ना आमचे सुशेगान विचारलें तेन्ना ते सांगपाक लागले की हे हांगा लो वोल्टेज जाता आनी हे लिफ्ट बंद पडटा. आनी दुसरें म्हटल्यार बॅटरी जी आसा ती ल्हान बसयल्ली आसा ती मोठी बसोवपाक जाय अशी तांची सगळ्यांची म्हणणें आसा. आनी लिफ्टाक लागून लोकांक खूब त्रास जाता. जे सिनियर सिटीजन येतात तांकां खूब त्रास जातात आनी जशे लोक कोर्टाक एटेंड जावपाक वयतात ते म्हणटात कोर्टाक कशें एटेंड जावप हेय तांचो प्रश्न आसा. कित्याक तांचे कडेन लिफ्टान वयर लिफ्ट आसतना वयर वचूंक जायना हे लोकांचो प्रश्न आसा. ताका लागून लोक मागतात की बेगीचे बेगीन लिफ्टाक वोल्टेज कमी आसा ती वोल्टेज हे करची आनी दुसरें म्हटल्यार बॅटरी जी आसा ती बॅटरी ल्हान आसा ती मोठी बसयची अशी लोकांची मागणी आसा. दुसरें तुमी पळयतात जे हांगा जे बिल्डींग जी आसा बिल्डिंगे सकयल जी आसा ती गोरवां अशी हांगा बसतात. गोरवां हांगा शेण करून वयतात आनी लोकांच्या पांयाक लागता. हे लोक ते तशेंच घेवन वयर ऑफिसांक वयतात. हेंय घडटा कित्याक हांगा सेक्युरिटी ना अशें दिसता आनी सेक्युरिटी खंय न्ही खंय आसा तेंय खबर ना. कित्याक सेक्युरिटी जेन्ना इन्क्वायरी केली ते सेक्युरिटी कोणूच ना अशें दिसता. चलना हय हांव आतां फोंड्या येयल्लो आमच्या एडिशनल कलेक्टराक हें लिफ्ट पळय लास्ट 3 दीस जाले चलना. म्हाका एक सांगचें सरकारान आनी हांगा ह्या वाठारांत कितलेशे मिनिस्टर आसा कितलेशे MLA आसा इन्फ्लुएन्शियल मनीस आसा. म्हाका इतलेंच सांगचें की 3रे मजल्यार तुमचें मामलेदार ऑफीस आसा आनी प्रत्येक जाण हो सिनियर सिटीजन जो लोक येता तो तांणी वचप कशें. मामलेदार केसी घेता काय मामलेदाराक रायट ना फुडें सांगपाक. मामलेदाराक तसली ना. हांगा एडिशनल कलेक्टर आसा एडिशनल कलेक्टर 3 आसा तांकां कांय पळोवन गेलना कोणाकूय पळोवन गेलना. म्हळ्यार जे लिफ्ट बंद 3 दीस आसा मचाक मनीस गेलो तुटुलीक चडून ते जाणटेल्यांनी केसी करप कशें तें हो प्रश्न आसा. सरकारान हाचेर दखल घालची नाजाल्यार तें आमचे ओशिया कॉम्प्लेक्सा मडगांव जे लिफ्ट पळय वर्सान वर्स बंद आशिल्लें तो मेंबर सेक्रेटरी अली आपल्याक जाय तेन्ना लिफ्ट उक्ती करतालो आनी वतालो वचून फक्त दवरिल्लो आसा. तसलें कितें प्रकरण काय म्हाका तांच्या ऑफिसार जाय तेन्ना लिफ्ट ओपन करून वता काय लिफ्ट बंद आसा तें बंद उरपाचें. Not working as well as the cow dung here. People have to keep the cow dung and go into the office. कितले जाले लिफ्ट बंद आहे ना. I don't know. I have from this now. पण लिफ्ट चलना. No, it's not working. And besides the cow dung is there. Five more rooms to offer. Krishna Naik, Subhashish Govekar and Omkar Deshprabhu for Goa 365. The Directorate of Social Welfare has announced the launch of several new centrally and state-sponsored schemes aimed at supporting students through scholarships and merit-based awards. The application process for these schemes will be conducted online through the CM Scholarship Portal starting from August 5, 2024 with the final date for submission set for November 30, 2024. The newly unveiled schemes are designed to benefit students across various communities including OBC, EBC, SC and Dhangar communities. The scholarships and awards aim to support educational pursuits from pre-matriculation to higher education levels, recognizing academic excellence and providing financial assistance for specialized courses. सगळ्यांच्या खातीर शैक्षणिक सुविधा निर्माण करपा खातीर आनीक समाजांतलो खंयचोच भुरगो ड्रॉप आवट जावचो न्ही स्कूल सोडचें न्ही आनीक फायनान्शियल पोजिशना लागून कोणाचीच शिक्षणा भितर अडचण जावची न्ही हाचे खातीर सोशल वेलफेअर डिपार्टमेंटाच्यो वेरियस स्किम्स आसात. गेल्या 2 वर्सांक हांव मिनिस्टर जाले नंतर ह्या सरकाराचे डॉक्टर प्रमोद सावंत हांणी
रिव्यू घेयत आसतात. तरी आसतना आमकां ज्यो आमच्यो स्किमी आसात त्यो तळागाळाक पावपाक खूब अडचण येता. गेले 2 वर्सांक आमी खूब प्रयत्न केल्लो आसा आनीक ताच्या पयलींच्या वर्सा परस डबल परफॉर्मन्स आमचे जाल्ले आसा. बट एज अ गव्हर्मेंट वी आर नॉट हॅप्पी दॅट सगळ्यां कडेन हे पावपाचे अडथळे येतात. म्हणून आयज आमी पयले फावटी असो एक उपक्रम केल्लो आसा. वी हॅव कॉल्ड ऑल दी तालुका लेवल ADIs आनी तांकां ह्यो स्किमी एक्सप्लेन केल्यो, पावर पॉयंट प्रेजेंटेशन दिलें, तांकां हो डॉक्युमेंटूय आमी हातान दिलो की सगळ्यो स्किमी राबयत आसतना ह्या डॉक्युमेंटाचेर कितें कितें आसा आनी ताजी एलिजिबिलिटी कोण आसा, ताजे इनकम क्रायटेरिया कितें आसा आनीक त्यो ताका कितें कितें डॉक्युमेंट्स लागतले. एवरीथींग इज डॉक्युमेंटेड अँड हँडेड ओवर टू ऑल दी ADIs. आमची मॅन्डेट आसा ती स्टुडंट्स फ्रॉम SC, OBC, मायनॉरिटीज, इकॉनॉमिकली बॅकवर्ड क्लासीस फ्रॉम अनरिजर्वड कॅटेगरी. आनी तांचे खातीर स्किमी आसात त्यो पोस्ट मॅट्रीक स्कॉलरशीप फॉर OBC, EBC अँड DNT स्टुडंट, प्री मॅट्रीक स्कॉलरशीप फॉर OBC, EBC अँड DNT स्टुडंट्स फ्रॉम 9th and 10th, merit-based award and recognition of high performance in the board, exam of SSC and HSSC in the state of Goa. SC community खातीर ही स्कीम आसा. merit-based award and recognition of high performance in the board, exam of SSC and HSSC in the state of Goa ही धनगर कम्युनिटी खातीर आसा. गगन बरारी शिक्षा योजना जी आमचे ट्रायबल डिपार्टमेंटान आसा, which is made applicable to Dhangar community since they are in OBC. Gagan Barari Shiksha Yojana, similar scheme for SC community. Scheme of scholarship to students pursuing home nursing courses, जे short term courses, आनीक degree courses, आनीक diploma courses हेही आसात. तातूंत भितर नर्सिंग हांचे खातीर वेगवेगळ्यो स्किमी आसात. कन्याधन फॉर SC, तशेंच सरळ विद्या सहाय्य स्कीम फॉर SC 5th to 8th, सरळ विद्या सहाय्य स्कीम फॉर OBC 5th to 8th. ह्यो स्किमी आसात आनी त्यो स्किमीचे परत एक फावटी गांवांगांवांत वचपा खातीर आमी करतात. तुमच्या माध्यमांतल्यान आयज हो सगळो लोकां पर्यंत पावचे ही अपेक्षा आसा. The Honorable Minister for Social Welfare convened a meeting with the Education Department, School Education, Higher Education, Technical Education, along with the Social Welfare Department to expedite the implementation of all kinds of scholarship schemes in the state. We hope that there will be good progress after the special camp that will be organized at the taluk level, as Honorable Minister just now briefed. माननीय मंत्र्याच्या अध्यक्षतेखाली आज जी पळय बैठक जाली हांगा, तातूंत आमकां एक म्हणजे खूब खोस भोगली पळोवन की विवेक कामत सरा सारकिल्ले डायरेक्टर ऑफ टेक्निकल एज्युकेशन, मागीर डायरेक्टर ऑफ हायर एज्युकेशन आनी एज्युकेशन डिपार्टमेंटांतले वरिश्ठ अधिकारी हांगा उपस्थित रावले. आनी त्याच बरोबर सगळे ADI सगळे तालुक्यांतले हांगा उपस्थित आशिल्ले. तातूंत एक जाणीव जाता आमकां की प्रत्येक ऑफिसराक कितली तळमळ आसा ही स्कीम ही बेनिफीट लोकां पर्यंत पावपाची, आनी आमकां आस आसा की चडांत चड लोक बेनिफीट घेतले. Dylan Rodriguez, Manish Parab and Muzef Sheikh for Goa 365. We will take a short break. Stay with us. And now for the weather. The Indian Meteorological Department has issued a weather warning as a low pressure area has formed over the east central Arabian Sea affecting the Goan coast. This has led to widespread light to moderate rainfall across the state, with heavy rainfall expected in isolated areas over the next few days. Here's more. A cyclonic circulation over the Lakshadweep region has triggered the formation of a low pressure area over the east central Arabian Sea off the Karnataka-Goa coast. The system is expected to move northwards, bringing increased rainfall activity to Goa. The last 24 hours have seen light to moderate rainfall at most places in the state, with Valpoi and Sakli receiving the highest rainfall.
The monsoon Thara is currently passing through central India, further intensifying the weather conditions in the region. The IMD has predicted heavy rainfall at isolated places over the next 5 days, with winds gusting up to 50 km per hour. Fishermen along the Goa coast are advised not to venture into the sea due to rough weather conditions, with squally winds reaching speeds of up to 65 km per hour. Yellow alert issued until August 26th. Low pressure area develops over Arabian Sea. Rainfall activity likely to intensify over Goa. Windy condition likely to persist along Goa's coast. Maximum and minimum temperature for Friday 29 degrees Celsius and 25 degrees Celsius respectively. Advisory issued for boat owners. Bureau Report Goa 365 with inputs from IMD. With that, we have come to the end of this news bulletin. And for more news and updates, log on to our website www.goa365.tv. Follow us on Facebook and YouTube Goa 365 TV. Take care, stay safe and keep watching Goa 365.